Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Hai guys, kita lagi bersama ayah Haji Mali Jainuddin MZ. Yang lagi nyurvei tambak bandeng kita. Insya Allah ntar pulang dia mau engkod bandeng mau udang. Saya udah bilang kalau emang masih harganya 500 per meter, saya borong. Asik, gue demen nih. Ternyata Ustaz kita bohong, mintanya 4 juta semeter. Dasar orang gila. Aduh ya Allah, berkah berkah ya. Amin amin. Amin amin. Oke, sambil ngeliat-liat ntar nih. Ini bandeng kan mantep ya besok ya. Bandeng sini paling gurih. Itu kan kata di situ kita kan belum ngerasain Bandeng di makan. Gembong bau. Muara Gembong. Iya. Yang ada bandeng bau bau. Kita ngecek udang sama Bang Haji. Mari. Mau dibayarin semuanya, Diborong. Diborong. Nah, ini udang paname ya. Tuh. Masya Allah. Ini benar-benar udang hidup. Asli. Ini mah ya, nggak usah lepasin 16.000, 16 ekor. Mana udah? Ekor. Iya. Saling gua. Ini abang kita nih, komandan kita. Iya, komandan kamera. Ini apa ini? Itu mah buah bintaro. Bintaro. Nah, habis nangkep udang sama ayah Haji Mali. Udangnya udah tua-tua ya. Tuaan gua mau udang. Udah belum ompong Udah bongkok, udah bongkok. Oke. Ente buat digoreng sama ayah ini. Apa buat jualan lagi sekarang? Gua jual lagi. Maya namanya buat ongkos. Oh. Berkah berkah ada ayah. Orang kampung pada keluar. Untung keluar cuma aku masuk kalau kelur. Ini air putih mana sini? Ya. Itu air putih mulu. Ini apa ini? Jangan ada air yang hangat, yang hangat. Bikin teh, bikin kopi. Udah pada nonton di situ. Hai guys, ayah, keren kan? Mukanya dong, lihat. Muka kagak boleh, yang penting kan penampilan. Iya. Ayah. Gimana Im? Yuk. Lenong makannya ya. Nah, kita makan di sini. Iya, jangan ngerepotin. Jangan. Lagi gitu udah masak. Oh. Ini tangan tuh. Yang memberi duit siapa? Tenang aja. RT, RT, foto ini. Satu, dua, tiga. Ayo ya, satu, dua, tiga. Ya. Melek, melek apa melek? Ini dia belum nih. Nah ini. Gua duit nggak? Ya. Mana situ sini, Bang Mina sini. Eh, cepetan. Eh, cepetan, foto. Pakai marah juga foto. Lihat sini tuh, lihat sini. Satu, Ini bagaimana? Bola nggak pleno. Satu, dua, tiga. Ya. Ini perasaan udah ya? Nambah, nambah, nambah ya. Mantuk ini mantuk, anu, cukup anak. Keluarga besar ini banyak. Besar ya. Iya. Besar. Hei. Kaisna mana? Awak tangan begini. Hei, Kaisna mana? Eh, jangan ke belakang, ke kanan. Iya. Banyak, banyak. Ini lagi makan pisang itu. Gitu ya. Masuk. Oh, ya. Membara di rumah Pak Kiai. Saya pas 2004 kan saya di partai ya. Partai beliau. Iya. Kan saya dikasih tuh. Ke sini nggak? Udah kedengeran nggak? Sini. Kebetulan saya acara syuting tuh di Anyer. Itu lampu begini. Lampu ada apa nih? Si Jaka telepon dari Vicky. Iya. Saya meninggal. Syuting hari itu harus selesai. Aduh. Udah nggak ada waktu lagi. Aduh. Alasan Nah, pas saya waktu ayah main, nanti ada saya main juga. Iya. Cuma emang gimana kurang kenal kitanya Iya, kurang. Sampai main badminton di lapangan Pertamina tuh. Iya, belakang. Itu dia ngajak taruhan. Yang bikin belakang tuh ya, yang masih rapi nih. Iya. Belakang tuh kira itu masih. Iya. Dari situ kita. Iya. Penting yang kalau ada angin baru ke lapangan. Pindah. Kumpul, mana ya, ke hall. Oh, dia Pertamina awalnya itu. Ya itu saya. Lu pernah ngomong apa? Iya. Saya dapat ilmu dari ayah beliau tuh, ayah dapat ilmu mereka ketika ceramah. Ini masalah apa? Utama memang dia itu tantangannya seperti itu. Lagi sebelum punya rumah, pengen punya rumah kebanyakan dijaga ininya. Ya, kebanyakan kita nggak sadar. Makan bang. Orang rumah jangan banyak mana kan ya? Orang rumah jangan banyak-banyak. Nah, iya. Ya, sambel ya. Ini colek nih. Ada saus nggak? Saus ada, saus. Piring lagi masih. Ya, ya. Kita di mana-mana kita bikin ya. Sama panitia. Kalau mau ayam mau dibungkus. Nih, Bar, kasih bang nih. Nih, Bang, bang ini bang. Tuh, piring kan ada yang lain, ambil piring. Piring lagi nih saya ini saya bening jangan nih. Ini busuk. Apa itu? Jempol. Paling hobi dia mah. Bang, apa yang ambil bang? Piring kecil lah buat saus. Gua kemarin dia ngecasnya di dalam. Angkat ya bang, sama udang aja HP ketinggalan. Nya, makan dulu nya. Sini nek. Barang nek. Ini udang belum pernah Ini guys. Duluan ya. Kirim kali. Oh, ini baru nongkrong. Kalau kesempatan Nampan, nampan, banyak nampan. Oh, ntar potong, potong ngaji, potong ngaji no. Ayah lu moto ya, no. Bang, bang, bang. Nih bang nih, saus. Buat sampah udang ini. Banyak makanan, jadi ribet. Eh, boleh lah, ya udah. Gin, makan. Makan bang. Makan udang. Udah lu makan nggak? Eh. Udangnya lebih tua. Kan dipotong pas pala gue lewat. Nih, om. Buat Kim, buat satu Kim. Ya, nanti kalau Ustaz ke sono ngikut. Iya, Ya, rumah. makanya kita geseran ikut. Pasti banyak bambu. Ya, Buset, makan bambu. bu kali ya. Ini Ada Mana? ada. Gampang nggak lu mah? Lu lagi ya tuh. Iya, gampang. Ya namanya Betawi di mana sama aja. Hai guys, kita makan udang bersama ayah Aliando. Mau ente? Beli. Di. Apa udang wah. Ini adem nih. Pak. Ini adem. Panas enggak? Perempuan makan bareng-bareng. Iya, diajarin lagi, maju lagi. Jangan lupa tonton terus channel YouTube Bang Kile El Bahir Video Official di acara-acara yang akan kita jalani. Mudah-mudahan manfaat. Jangan lupa like and share and subscribe. Oke, bersama saya Bang.